when you're in love with a mushona man that I'm going to give you, I can't remember interest. Ubatha mutho wa mo Zimbabwe. Batho Ke tla o fa ba yena. re ba nkisha Zimbabwe ke tse gore ba theletša ka ba tla dumellana le taba gore ke rwale dibeke ke ye ka Zimbabwe na Jesus he ke gona gore o mpha Valentine motho wa ka Motho wa itse gore wena ke a go rata ka lorato la love ke re ha o ka tla kwano ke tla go bontsha wena o sa tla ka beke e tla ka passport e fela di rapa ro tla thokela mo ka ba re apara don't worry ke tla go tshwara ngana ke re molela ka taba tša marato ka mokgo go sa sa ke letšatši le legolo lefase ka bophara mo e le gore baratani ba bontšhana ka mokgo ba ratanang ka gona nkompotse wena wa dumela ebile wa tshepa go Valentine motho wa sa go tsebeng ga ka ya kua Facebook a go lebelela o tla re o sa le pontsonono o na le mengwaga ye 16 a wa tshwanela go tsenela ka re ga taba tša marato ke eng Valentine go wena tisetso ka lebaka la gore ema ke shebe camera ke ba bonse gore he motho yo motuna yo he batho ba motimo we wa tse goreng a tiseletsa nna ka bonna Valentine's e sharp e botlhokwa ha una le motho yo mo ratang a kere mara ha o sena le motho a ke bone gore go na le purpose ya gore wena o celebrate Valentine ka gore I mean o tlabe o na le mang batswadi ba gago motho bongwe Valentine e tla ba ya batho ba ile gore ba gaufi le wena ba ile gore o a ba rata le ga ile gore a se kamano ya mmale papa wa bo ya wa bona mara wa itse gore nna tiseletso yo Valentine ye ke a ibatla o sa ntshega taba di tswile ya le thabo ya ma ke se go botse gore ke batla igwauma mtlhomo igwa go wena wa bona nna ke shapa una o shapa nna ke a gana le shapa ba ro ntumeletse yena ka gore ke tla o fa khodi o tla mfa khoni ye mutu ye ma yena khoni wa batlana yena wa batla o rile yana ana motho ke tla le go mantšha beno ke nyaka mpotse mo a re bolele ka taba tša manyalo le setšo sa lena ka mo Zimbabwe ka mono gae gantši ge motho a yo nyalwa go na le ntho e le gore re go ntšha magadi lobola wa tsamaya ba monna ba yo kgopela nna le lena go ba bjalo ge motho wa nyoko nyala go na le dilobola tša e le gore di a sepela le di dia ka mokgwa mo fela le joy wa itse gore Africa e one thing ke one continent yeah akere magadi mongwe le mongwe lefatshe le lefatshe ke bona ka re Africa yotle ye magadi ha o ka tsamaya maybe Botswana o ye ko South Africa Namibia motho wa monna o tshwantse gore a guse magadi ayo lapela mosadi ka gore ha o kene se gore o nyetsi kampa gore o nyetswi motho wa gago batho ba sa motsebi ko lapeng batho ba sa motsebi ko gae ke bona ka re ntho ya tshwana ka ofela Africa like the whole of Africa ka gore hana jano mo Zimbabwe ha wena o ka nyalwa ke motho mo bo buti ba tiseletso ha a ka re he ke batla go nyala le joy a ke re yeah ntse gore atle ka dikgomo mona ka dikgomo e seng madi e seng tšhelete o tshwantse gore atle a tshwene dikgomo di philang re gopela dikgomo gona le ntho nngwe e le goreng e thoma go ntlhopha mane ya ntshwenya mo monaganong wa ka ke gore ge ntse re bolela ka lerato re bona lerato e le ntho e botse ka mokgo ka mono Afrika Borwa go na le kgolo ye ntšhi ya batho ba e le goreng e ba tlhalana divorce rate ya ka mono Afrika Borwa e golela godimo na se ge re keteka Valentine ya go sasa se ra go reng e ke lebelela ish in remisha tlhogo ka gore e dira gore ke be le pelaelo ya gore nka o ka re manyalo a sa le botlhokwa go tshwana le bokoko wa rena molagale motlho mongwe go batho ba kua morago motlho mongwe o ka re matšatši a re no tsena re tutsa ra re nna ke paletswe ke shapo ba foetu bye bye wa itse gore batho ba bagolo a ke bona ka re ne ba re ha motho a ka motshwenya ne ba dula mara runa batho ba bantshwa ha motho a ka re he motho wa me o sa re yalo ke be ke re he o batla go controla ke a tsamaya ke a go lapeng ke itse kae ke itse go boma le bo papa motho a ba tšhaba a ba se mara wa itse gore ke monyane thata gore ke boe ka taba e ke jaje batho a ke batle gore ke jajane le batho mara ke bona ka re batho ba tshwantse gore ba dule fase o direla gore ntho ye e se ka go godimo motho mongwe a re botsishe ba thieletše gore nna botsebotse ka lebaka la gore o sa sa re tsena maratong manyalong re tlatla re tšea dikhole ba ile goreng ile ba ya goba ba nyetše ka Afrika Borwa goba ba bangwe ba nyetšwe
ka Zimbabwe na wena lenyalo la gago le ile gore o na le lona le motho wa ka ntle motho mo ebile re sa bolele ka Zimbabwe fela re bolela ka naga tše dingwe tša Afrika wena o nyetsweng ka kua ntle ka Afrika na lerato la lena le tsamaile jwang na magadi a lena tsamaisitse jwang go na le ye nngwe ye ile gore e fapane ka mo gore na re ka ba re idia ka Afrika borwa ka mo ka Zimbabwe ba idia ka gona nko no re tlhalosetsa gore tsopolele gore na taba tše di sepela ka sebopego sefe a re tše megala motho wa ka. All right. Mola Lethabo, yema ke o fe go na le motho mo a ba re go WhatsApp ya rona ya Luzibo are what a collabo we are on. A ba isa di fire emoji. Utla. Monga ba re passport hela me. Go na le motho ya batla uta kwana ba re dumelang Luzibo driver. Don't worry, a re ke mo Harare Borodel. Thank you Lethabo wa itse gore but batho ba iphina a ba ipsina re ba tsikiritle go na le Lethabo le lerato fela ka nnete ke mo gore diang ka gona re tlo ba re tšea megala ke tla kwa gore na motsweletši wa rena o re tšea jwang megala e tswa ile kae ba bangwe ba no re botsa wa tsa gona le batho ba bangwe ba ile gore ba tseba Zimbabwe kudu na ke eng se ile gore o rile go se bona ka Zimbabwe sa o makatša sa ile gore motho mongwe nageng ya gago a se o se tlwaele go ba ka Afrika borwa na wena o motho mongwe modudi wa Zimbabwe o bone se sengwe o tlile ka Afrika borwa batho o diega ngana mo ba irang batho ba tse gore batho ha ba re tshware mola ha o batla gore bue lena ka re number ya rona keno go na le phone call muna good morning dumelang a Thobela morning hello Hey, ngithale kuhamba yini ukuthoma mo waseZimbabwe izwa ithobela FM. Oh, thank you so much, guys. What a collaboration. We are enjoying to hear, the Zimbabwean Sotho as well as the South African Sotho. All I can say is we are one. We have to take it. What do you think? We have to take Lethabo. Lethabo tshwantse go ratle kwano, atle mo Luzibo. Ke nyaka dikgomo lala, mphe dikgomo. Kutswa leti inkomo. She's asking for the cows came home. Don't worry, Lethabo. We'll sort you out. We love you. We love Thobela. We love Luzibo. Thank you so much, guys, for such a collaboration. Thank you so much, ma'am. E re ke le ka o tšea mogala ka mo go Thobela FM re ko gore re na le mang. Thobela le gona? Kunjani se? A re gona le na le kae? Le teng le kae? Ga re gona. Wa reng mona? Ya ukhuluma igama lami ngumoya waseZimbabwe into ngiyithabile kuhamba la kubona iThobela FM noZibo zihlangana eZimbabwe sithabe kuhamba la happy ya kusasa iValentine's Day nami nomkami sizogidinga i20 years ama Valentine i20 so sizokufulaya sisuka eJohannesburg siye eDurban sigidinge sipapa muchini sifara mundege sithabe kamo lifufane sifufi ne Thobela FM Luzibo Thobela FM Luzibo Thobela FM Luzibo Thobela FM Thobela yaka I'm very happy 20 years a rutla ba kete ka mengwaga ye masomepedi le motho wa gage ba ya ke rata ka Valentine's ha o gane mona o gane yema ke o feke yo mongwe right Luzibo Radio Thobela FM hello and report re say Harare Craimon right re say ko capital city kakana ka kupuraidza kuda kunaya tongoti happy world radio day. Thank you wali Lethabo ndinofara tichitaura newe ari kuSouth Africa I'm happy re a leboga le rena re happy how are you for South Africa? South Africa re right re monwana re botse re ba banyane re a ratega Thank you motho o bene sebara kana ka buno wa ngwari siyabonga re leboga nna ke go batlela mona ona bo kana ke nka wena batla gore ke ire jwang mona king monna re tla mmona ka dikgomo o nyakelwa se le moyeng a se yena e re ke tšeo mongwe ka mono Afrika borwa re ko gore na le mang Thobela batho ba ka le kae re gona wena o kae
re gona yo kwa ke tso ke kwa monate ke France Kobe ka mo molletsi le o ka ma Afrika Borwa ya France dumedisha batho ba Zimba Zuribo Bura get driver tribo wa tswa ke le rata yuang ke tseba pleke ba re ke Masingo sa le raya mo ro nyala mo yo pleke monate mo sebo tsa o tsile ka dikgomo na re yetse ka dikgomo ke rata too much Zimbabwe re a leboga engebe ke sena mosadi ke tlo nyala ka go Zimbabwe ke ba rata yo basadi ba go Zimbabwe ya ako blame ke mo lebela dituse ne yeah thanks very much thank na le audio mo mara hey motho wa modimo a ke gone gore ke dlalele yona go le motho ba re welcome tete loud and clear thank you even if usina kunduza ukuthi iwe wakatera uri kupi amana ka Eddington apintira o Eddington kwadzana zuri sei ikoko kwa uri le thabo ya ke jia ya bofello ye ka gore le nako ya rona ke re wa bona gore a tshaba atumela good morning Luzibo Radio Lithobela FM Ndise kona ke sisima manare andiri bohangu ziri sei awantipondi Addington mfanya lo basinga ba Addington mapindira awapindira tukufara nasi wewe radio yedu aiwa chingondudza kuti radio yachinja sei upenyu wako radio yandichinjira tekinoti ndadzidza zvakawanda kubva pairi aiwa ndikudzidza zvakawanda taura na Lithabo ungoti yeye kujoni uko zvise Lithabo ba udumelisa mo gape ifela e thaba Luzibo a tshware nako ngwe mo tsebeng re gona le kae hi thank you so much Edin Tsawadi wa tsa gore Lithabo a re kopa uthi hana jano batho ga ba bue ka taba ya gore bona papatso radio si rumama sona se change jang bophelo ba bona kere re tsamaya re a go ipheta taba ya rona se di 5 minutes fela motho maybe just a call from you, a call from my side. How did radio change your life? Radio e changeile jang bophelo ba gago? Yeah, ke dilo tse dintsi tse ile gore ba thiele tšatši ka tšatši go bolela le bona. Ba tla go botsa ka mogosi ya le moya se leng botlhokwa. Ba bangwe ba tla go botsa gore a se timiwi ka gaka. Na le baka la lerato le le ka gore la se ya le moya. Le tlholtswe ke eng wena? Na nka o bona o ka re se ya le moya se botlhokwa ka tsela e. Re tla tšea 2 ya go tswa go wena seletso ra tšea 2 ya go tswa ka mo ya ba ile gona re laela ya mare o tle o rari Luzibo Radio and Thobela FM hello yes andiri bondru kutaura nani kuri sei koko ku Capital City hanzi mvura ye alright ngatingwataura nyaya kuti radio yakazochinja seupenyu hwako radio yakandikoshera ndikunyesa yakachinja upenyu hwangu zvakawanda kozi inobatsirika zvaminzikudza ikoko kuteera kweno kudzwa nhau nemagariro kuita mitambo nezvese izvi nekubatana chaiko takana mashamwari iradio zvakangonaka zvinoitwa neredio thank you so much amaita basa chingoti hai kuna Lithabo nekuti hey time dzacho dzakufamba manje chingoti hai lijoy likaina Lithabo I am so good re thabetse go ba le lena batho ba ka Zimbabwe re a tseba gore ka mogonono setswalle sela se thomile ka nnete ka sebopago sona se happy Valentine's Day le go wena o ipsine ka yona wa kwa e re tšeo motee go tswa ka mono Afrika Borwa re tswalela re kwa ka mogo ile gore nyena se ya le moya se fetotse bophelo ba gagwe Thobela le tsogile re tsile Lethabo le kae re gona re botšha lena agora ke ra itshina ruru ka re nkebe dina le bolela tsona tša le bolela sese zimtsitsimi ka la bolela saka ka rena re tsebeng ke re e bo ka se kweselo o bonne nna ba fela ba nragela ka yengwe ka tlhaka-tlhakana
ke a utlwa gore network ya tshaba aowa a skisi mama nka o re botse re laela ka mokgonono gore nna botlhokwa ba seyalemoya go wena ke bo bokakang le gore bo fetotse bophelo seyalemoya se fetotse bophelo ba gago ka tsela efe botlhokwa ba batho ba e ke re ba radio radio ha e bolele maaka gore ha ona e re ka reng ha mong ba no ka maaka radio ha e ka maaka yeah ba tlisha dilo tse di leng nnete wa bona o nyaka nnete ya lefatshe le o tsheleje radio ka nnete re ya leboga le tlhembotse le ipsineng ka mananeo a mangwe a latelang a Thobela FM re ya leboga tlhe tiseletso right ausi wa itse goreng ana ke batla gore wa itse o bona Luzibo radio ke papatso ya bana ba ntse ba gola mola di youth bana ba sekolo ka rona re tsamaisana le Ministry of Primary and Secondary Education. Luzibo means thuto tsibo knowledge a ke re wa bona so ke tsibo a re bua ka Luzibo ke tsiba ke re lona o bona gore e tshwere ma 2K nyana ke a le bona yes Lethabo, thank you so much a go Thobela FM re leboge our engineers, the team behind the scenes ka gore ke bona ba dirile gore letsatsi le sepelega monate so empa yo a tsamaya ke tiseletso ga matjaka maimela manare edao ya tsala 28 wa botse ya tswa go Gwanda ke re wena ha o nagana sengwe le sengwe sa botse o tshwantse gore o nagane ka nna ke tsamaya le bo aus ba memola go tswa go Thobela FM Lethabo bye ka go ra tiseletso le Luzibo radio re lebogile kudu ka kgasho ya motlhakanelwa ye re itsenetseng re bontšha botlhokwa ba se tswalle le botlhokwa ba seyalemoya ka gore seyalemoya se tshela melwane se crossa di border ke a go botsa a sena mo se gomang gona beno rena ka Thobela FM re rata go leboga batheletši ba Thobela FM thekgo ka nnete go letšatši le botse le gore re a leketeka go ba gaši ka moka ba Thobela FM ba tšwele pele ba be le letšatši le botse gotlhe mo se le gore le a se dia tšatšing la lekono ka gore yalo re happy